O ama nung boro thangui tongikha nono kari jengle bahai tongnai nogo maimui songje ongoi tongkha nono nasingma dukha nung kuri chini buka sirangya nogo dakti phaidi o ama boma hinjakmani kisaniya busa buti bufani slai bumano hamjago phia boma hinjaknai bo buka bai busano khibi klangka sarchar nogo sokpaya ongma bai busa buti busai wana laijak tabo laithangni October tani nuichichuku salmario Lokhi Puja mutai rina bagai khowai duski hatiwa mani paina thangmani nogo khibi sokpailia Kollanpur PSB khopja rupurai ADC village mutai kamini rotonma repeat Rotan Debormani hik Rotonmara Deborma busa khoktam notui boni nukung khajak Pia Rotonmara nok nukungo kipil sokpayani bagai tabuk nogo tongnai rok wana laijak busai khuk repeat busai ni khukti sawai manka nogo mungsawane mangkri kokbanai mangkri charchar kawi thangka jaite gusti rokni nok rogo naitugui naimani ulo mangya ongoi busai busa naitukmani ulo busai kokthuna bisni kobaka hasteni korongno je jagao behno nugu nukhangke busai ni nukungni borokbai kokdokni bisni korongnani bagai Takuk nini je tabu nung o jagao kok khlok na naimani bobo hai kok mane bobo hai nini gobo nukhungo bobo hai jingjal sar iko ani nukungo jungjal hingkai ani bihi busgangni bisubaro Lokhi Pujan sarsa seng Lokhi Pujan hadengna thangmani phailiya bazaro thanan thangmani bo bazaro dusi bazaro thanani thangu gabo phailiya ngai biang thangka nui naitumai kumu sugung khata sar nini bihig ni bung latamo ani bihini bum kharo ton mala men bung kha Dilip Debroma mo bo ADC village khobjak mo rupurai village ganang tabu hasteni lukorong bo hai ke ko kasama nini brino je naitungna bagai nung tamro samung ro khaisa angkai sarang samung khaima kai ko bolongo thangi muri dorong naitugui muya rok phalo atiro sai jongo ngai tabu nung nini brino la yakaba nini bihig na bodi khe naitungnai ani bihino kai ko tabu muri khe neto ri bunyo naitung tong hata mane nung YouTube ni jariya bai ni brino lukorong nokha hangkai mane kisa saudi abr kisa abono ang khobor manani bagai ang kisa igo or khobogi sahar jata sir ar kaijang mane busa balo kha sungkaijang makai 20 bosor rok na 20 bosor ongkha 20 bosor ongkhana ngai ani busarok tongo khorokram sulama mang ngai ani busla khoroksa igo 17 bosor ongkha khoroksa angkha 15 bosor tai khoroksa angkha 11 bosor bung latamo bumung ograni bumung kai Jitchon Debroma ngai kasar ngai Sonjoy Debroma ngai kusu ngai Sontus Debroma o takuk tam je borok tabu krung sau da tong nang bale tong ang bai mong tong gai utabu ngai borok Lokhi Pujan ni bazar khani thangmane binima je bazar ni kipili no abran ti borok kono borok na naitu kha borok naitu la khamara borok bo iko busarok bo kablai mong tong thatabu bumano phone lo tra tong nini brini thani ha mobile lo tong ni brini thani mobile khai tongo phone lo kha khai phone rok le ang kuri product khai semia ngai ang kuri product khai semia to phono ang tongpur kai to ko le sama khnaya ngai bobo haiwan sona nini brina ki jati gusti ni alda brina thakana ya khaiba boja gar ko tong hema sona ang khai to iko wansung ma khai ani jaiti gusini aro da thangka hnoi naitumong maya bong baro ko kurui ngai tabu khai kuno jaga phon khusmaya obono naitumnani bagai ang iko kobokta thana ra go missing dari ya khaiba kumamani koyung lai ra ri kha koi mung bulai to rijaya ko iko tabu ger naita tinni ri nai tinni ri nai bo thana ori nai Kollanpur thana sinimo nung blog le bo khaja blok kai sinimo Kollanpur no